Cambio del Club de Fútbol Talavera. Se retira del terreno de juego con el número 14.